Чалкассинчи вӑтам шкул сире ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, яланах юрату, паянхи пек ҫепӗҫ. Тепӗр унта каланӑччӗ, 20 ҫула ҫиҫӗм пек тенӗччӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн сӗнес килет сире, 100 ҫула та ҫиҫӗм пек пулӑр, яланах ӗҫчен пулӑр. Хӗл кунӗ пек ҫирӗп пулӑр, ҫурхи кун пек савӑк пулӑр, ҫу кунӗ пек ӗҫчен пулӑр, кӗрхи кун пек пуян пулӑр. Пӗтӗм вӗренекенсем сирӗнпе мухтанаҫҫӗ, юратаҫҫӗ. А учитель ӗҫӗн те курӑнать. Вӗренекенсенчен ҫавӑнпа та ман калас килет, ҫӗнтерӳҫӗ вӗренекенӗме шкул картлашки ҫинче тӑрса юлнӑ чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен учительницӑран. Ку вӑл манӑн пӗрремӗш учительница. Хаклӑ та юратнӑ Полина. Хаклӑ та юратнӑ Полина. Сире ҫак пысӑк уяв ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Халь ӗнтӗ калас тенӗ сӑмахӗсем те манса Чун-чӗререн тав тӑватӑп мана ватӑскерне манманшӑн. Яланах ҫакӑн пек илемлӗ пулӑр, телейлӗ пулӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Эпӗ хама вӗрентнӗ учительницӑсене кӗтнӗ, ҫавӑнпа та вӗсене валли те хамран парне хатӗрленӗ. Тавах сире пӗтӗммишӗн. Халӗ Анастасия. Ӗмӗрех ларакан, халӑхпала юрлакан, халӑхпала ташлакан, ҫав илемлӗ те хитре ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере тӗрлӗ рольсем ҫыракан, тӗрлӗ рольсем вылякан, халӑхпала пурӑнакан, халӑхпа савӑнакан ҫав телейлӗ те хитре ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Елена Ивановна, сире Шупашкар хулинчи Мерчен ача садӗнче ӗҫлекенсенчен хӗрӳллӗ салам. Чунтан чӗререн саламлатпӑр, ырӑлӑх, сывлӑх, юрату, телей сунатпӑр. Ҫакӑн пекех яланах хитре, ҫепӗҫ пултӑр. Сирӗн чаплӑ яту Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫейре те, пӗтӗм тӗнчере паллӑ пултӑр. Чӑваш халӑхӗ мӗн ӗлӗкрен хӑнана кайнӑ чухне кучченеҫпе кайнӑ. Эпир те вара ҫав йӑлана пӑсас мар тесе паян сирӗн пата хуплу пӗҫерсе килтӗмӗр. Тавах сире пире чӗннӗшӗн. Эпир паян сире тепӗр хут Кусем манӑн кӗҫӗн ывӑлӑн Гошӑн садикре ӗҫлекенсем пулчӗҫ. Вӗсем мана ҫав тери кирлӗ ҫынсем. Пирӗн артистсен вӑхӑт ҫук май. Ман килте телефон пур та, вӗсене звонить туса калатӑп та, Гошӑна тӑхӑнтартӑр тесе. Эп ҫитнӗ ҫӗре вӗсем мана тӑхӑнтартса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Тавах сире мана пулӑшнишӗн, мана ӑнланнишӗн. Сана чун-чӗререн саламлатӑп. Ҫак паянхи уяв каҫӗпе ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп, юрӑ парнелерӗп тархасшӑн. Кам пулчӗ вара ку? Эс мӗн тума килтӗн? Кам ку? Арӑм! Камӑн арӑмӗ? Ман арӑм! Ӑҫтан ертсе килме ҫыртӑн вара? Сан ӗҫ! Сан ӗҫ! Тухса вӗҫермӗн пулӗ пек. Лавккана илсе килтӗм. Миҫе тенкӗ тӑрать вара? Хаклӑ! Сан пенсийӗ пурпӗрех ҫитес ҫук. Ку чисти леш Мӗтри Славиккине пекех вара. Эс унне тата ӑҫтан пӗлен? Ма пӗлместӗп вара? Хамӑр кӳршӗсем пур. Отпуска килсессӗн те курнӑ. Мӗтри Славикки пӗҫҫи-каҫҫисем ыратлӑрахчӗ. Пуҫ хупса ҫывӑрмалӑх та пур, ыталамалӑх та пур. Эй, латсӑр ҫӑвар! Ара, мӗн ыталан эс, хӗрарӑм пӗҫҫинче? Япӑх темерӗм-иҫ, лайӑх терӗм, лайӑх, чисти! Тарнаури, сӑмси, шӗвӗри. Мӗн те ҫак эс? Мӗн те ҫак эс? Эс малтан ун пеккине тупса пӑх. Ахаль ҫын мар вӑл. Артистка вӑл! Артистка. Моя Туля, вара эс артисткӑран арӑм тӑвас тесе шутларӑн-и? Артисткӑран хӑҫан пулнӑ вӑл? Арӑм туни? Тусан пулать. Ту, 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 курӑпӑр, курӑпӑр, мӗне пулса тухнине. Ту, ту. На, канар апла пулсассӑн. Тӗнче! Ун пек махам та пулать! Ана! Ҫитет, ҫитет сире хирӗҫех. Ну, кил хуҫи уҫ-ха кӗленчине. Пирӗн телейшӗн черкке ҫӗклетпӗр. Ҫапли ҫапла та-ха. Тата мӗн? Аля, ҫитет! Ҫапӑян! Ҫапли ҫапла та-ха, анчах та малтан кӑштах пурӑнса пӑхар-ха. Вара эсӗ мана качча илесшӗн мар-и? Ага, ҫук, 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 вӑл качча илес урӑх япала. Ох, халӗ! Ара эпӗ те хальхи ҫамрӑксем пекех пӑсӑлса кайнӑ. Ара, мӗн темшӗн те илсе килмелле пулсан, эп илсе килеп, илсе килеп, а саншӑн нимле шалкӑ мар халӗ. На-на-на-на! Астӑвать сана! Ну, эс вара ҫак вак кӑркка пуҫупа шутласах килте Ну, ҫапла пултӑр, вара мӗн? Ара курмастин хӑрах урипе ӑҫта тӑрать вӑл? Ха! Тата апушшех те лайӑх. Эй, апла пуҫпах шутласа. Айӑп сана! Татӑклӑн татсах калама пултаратӑн-и? Укҫи-тенки ун пӗрре ларса ӗҫмелӗх ҫеҫ пӳртне-ҫуртне веҫ хӗрӗ ҫине тутарнӑ. Вара халӗхе мана тытсах пусмаҫҫӗ-и? Пуссан ним пӗтрӗ вара пурнӑҫ. Чим-ха. Вӑл сана пуссантарма ӗлкӗрнӗ. Ара, пустарнӑ. Ӗлкӗрчӗ ҫав. Ӗлкӗрчӗ. Пусса та пӑрахрӗ. Пусмасӑр. Самаях пусрӗ. Ах, кӑлар варине! Ах, кӑлар варине! Хӗрчӗ. Паллах, хӗрчӗ. Ай-ай, вара эс, вара эс ҫапах тупнӑна! Патӑн-и? Пастартӑн-и? Ара, кам пӗлнӗ-ха унӑн хӗрӗ пуррине? Вара халь каяс Сан ӗнтӗ халь унпа юнашар ларас та килмест пуль. Эй, Туркай, какуй, унта удела не кӗрсе выртма ҫапла пуль. Тата, тата ара, ӑҫтан ӗнтӗ унта выртма? Тата, тата. Анчах та мӗн тӑвас тетӗн ӗнтӗ халӗ? Пӗрре выртнӑскер выртмах тивет ӗнтӗ. Хальхи ҫамрӑксем пинте пӗрре выртаҫ, витуш пӗрлешмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сан ун ҫине ним хӑрамасӑр лать сурма право пур. Лать! Фу! И все. Ай-ай, пурри пур та-ха. Анчах та ӑҫта каятӑп эп халь ҫакнашкал пӑсӑкскер? Никама та кирлӗ мар. Вара эсӗнчен никампа та ҫывӑрман, что ли? Ҫук ҫав. Ҫук. Вара вӑл ҫав супнӑ. Ой-ой, санӑн вара чи-чи-чи-чи-чи-чи чи пӗрремӗш пулчӗ. Чи-чи пӗрремӗш мар. Анчах та пӗрремӗшсенчен пӗринччӗ. Ан кулян. Зала пӑхатӑн та пӗр пушӑ вырӑн та ҫук. Ҫак ку пирӗн ял хӗрачине пысӑк чыс туни курӑнать. Эпир те паян хамӑр ялти культура ҫурчӗ ҫумӗнчи фольклор пӗр ушкӑнӗпе килтӗмӗр саламлама. Эпӗ культура ҫинче 38 ҫул ӗҫлетӗп. Ҫав тапхӑрта чылай ҫулсенчи ҫынсемпе, ҫамрӑксемпе ӗҫлеме лекет. Полина, эп ӑна пӗчӗкренпе пӑхса сӑнаса ӳстертӗм темелле ӗнтӗ, мухтанас килет ман та. Мӗншӗн тесен сцена ҫинче вӑл пирӗн патра пӗрремӗш утӑмсем турӗ. Ҫакӑнта вара пысӑк сцена ҫинче вӑл хуҫа пулни пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Ҫапла. Ҫапла вара паянхи кун пек астӑватӑп. Пысӑк ачасем это ҫынсемпе художественное самодеятельствӑпа каятпӑр. Кӳршӗ ялне виҫӗ ҫухрӑма ҫулла. Полина ташлама, юрлама, сцена ҫинче спектакль выляма питӗ хутшӑнасчӗ, ыйтатчӗ. Вара ӑна ҫӗкленӗ вырӑна хутшӑнар. Илсе кайрӑмӑр концертпа. Кайрӑмӑр шӑкӑр-шӑкӑр калаҫса, концерт лартрӑмӑр, тав турӗҫ, каялла килетпӗр те, тен, Полина пӗчӗкскер хап та юлса парать. Пырап та. Полин те ывӑнмарни, хам ывӑнман-ха тет, урисем ывӑнчӗҫ пулӗ тет. Вара эпир ӑна чӑвашла каласан черетпе кутамкка пек ҫакса йӗркеллех илсе ҫитертӗмӗр яла. Ялта тӗл пулу туса ирттерме йыхрав ярсассӑн вӑхӑт тупса пычӗ. Вӑтам шкулта тӗл пулу ирттертӗмӗр. Унта вара мана тоже пӗчӗк открытка ҫинче ҫырса пачӗ. Сцена ҫинче тухса пӗрремӗш утӑмсем тутарнӑшӑн сума суса Полина тет. Эп ӑна паян кун та усратӑп. Хисеплӗ Полина Ивановна, хамӑрӑн ял хӗрачи. Кунта каламан сӑмах та юлмарӗ, ҫав сӑмахсемпе хутӑштарса сире хамӑр ушкӑнран чун-чӗререн Ӑшпиллӗ сунатпӑр ҫемьере яланах телей, савӑнӑҫ пултӑр. Малашне те сирӗн рольсене хапӑл туса кунта килсен те телевизор ҫинче хапӑл туса кӗтсе тӑратпӑр. Йышӑнатӑп сирӗнтен. Ҫав хушӑра тӑванӗсене вӗрсе тухма кайрӗ. Май килмест. Ҫавӑнпа та мана сирӗн ятпа пирӗн ҫул хушшинче тӗрлӗ тӗслӗ ролӗсемпе пире паллаштарса ҫак пысӑк зала чун хавалсене чӗресене тыткӑнласа паянхи каҫа йыхравланӑшӑн Паянхи кун ӑна саламлама Канаш районӗнчи Малти Тукай ялӗнчен тӑван амӑшӗ Владимирова Ольга Матвеевна хӑйӗн тӑван кил-йышне, ывӑлӗсемпе хӗрӗсене, кӗрӳшӗсемпе кинӗсене, мӑнукӗсене, тӑван-пӗтенӗсене илсе килчӗ. Сӑмах паратӑп Владимир Викентий Иванча. Ырӑ каҫ пултӑр. Хотя Полина кӗҫӗнхи кӑна аслине малтан памаллаччӗ пуль сӑмахне. Пӗтӗм Шупашкар артисчӗсене картошка ҫитернине ӗнтӗ. Чӑнах та вӑл хӑй ӗҫленӗ чухне шофер майпе пулнӑ пек ҫур машин картошка яса каятчӗ те артистсене анчах мар, ялтисене пуринпе картошка ҫитеретчӗ. Вара кайран килетчӗ те седьмой этажа, девятый этажа йӑтса хӑварса хамӑнах йӑтса хӑвармалла тет. Ҫавӑнпа вӑл чи ҫирӗппи, здоровый. Валерий Иванович Владимиров. Хӑруташмалла Унӑн, унӑн половини Надя Шакӑл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Иккӗмӗшӗ Дина Ивановна Владимирова. Трактор тӑвакан заводра вӑй хурать. Унӑн упӑшки Юрий Николаевич. Юрий Николаевич. Виҫҫӗмӗшӗ вара Альбина Ивановна. Ҫӗрпӳ районӗнче Хмельпункт институтӗнче ӗҫлет, вӑй хурать. Кӑҫал диплом илмелле сельхозакадемийӗнче вӗренсе тухать. Альбина хыҫҫӑнхи вара Полина, ӑна эсир пурте пӗлетӗр. Полина хыҫҫӑнхи вара эпӗ. Викентий Иванович текенни. Районти Росто председатель пулса ӗҫлеп вуник ҫул. Полинӑпа вара ӳснӗ чухне пӗрмаях этот анне премик илсе парсассӑн мана та ҫитмест, мана ҫитмест тесе ҫапӑҫа-ҫапӑҫа ҫияканни пулнӑ ӗнтӗ. Ман хыҫҫӑнхи вара Борис Иванович. Шӑхасанти РТПра РТП сельхозпредприятийӗнче ӗҫлет. Самый кӗҫӗнни вара Петр Иванович. Вӑл тоже Ростов предприятинче Канашра инструктором пулса ӗҫлет. Ҫамрӑк пирки ҫамрӑк хӗрсене вӗрентет ӗнтӗ шофера. Ҫамрӑксем вӗренме килӗр. Пин тата Андрей ятли пурччӗ те. Андрейӗн шӑпи ҫав пекрех пулчӗ. Вӑл пинпе юнашар ҫуккӑ. Ҫав пек пин пысӑк семья. Халӗ сӑмах аннене ӗнтӗ, юратнӑ аннене. Тавтапуҫ Полинӑна спасибо темелле. Мӗн ачаран пӗчӗкрен килте чухне те малтанах анчах пачах каларӗҫ. Балерина пулап тетчӗ малтан, балерина артист пулап. Юрлама каяп тетчӗ. Тухса карӗ килтен, ҫухалчӗ. Ик-виҫ кун хушшинче ашшӗ шырама каяп терӗ, Канаша карӗ, ӑҫта карӗ тесе. Килсе кӗчӗ ача. Ачу сана шырама каяп тетчӗ-ха терӗм. Ӑҫта мана ӑҫта шыраса тупать тет. Канаша каяп терӗ. Канаша тет. Эп Канаша ӑҫта тет. Эп Шупашкартан килтӗм тет. Шупашкартан тет. Шупашкара мӗнле эс, эс мар, эп кайса курман ку таран ҫитсе тет. Вӑт ҫапла ҫапла анне театра кайса тет, артист артиста кӗрсе килтӗм тет. Пуҫ ҫапса тӑтӑм так вара ҫакӑнта килсе кӗчӗ. Пулса кӑра савӑнатӑп эп унпала. Мӗн хуйӑх-суйӑх пулсан та Полинӑна аса илсе мӗн пур хуйӑх иртсе каять. Тавтапуҫ Полинӑна спасибо. Вӑл пулман пулсан ҫак сцена ҫине те эпир хӑпарса курас ҫук. Телей пултӑр сана, Полина. Тавах сана, анне. Ҫапла, эпӗ училищӗне вӗренме кӗрсессӗн пире вӗрентекен Виктор Павлович ҫапла ыйтнӑччӗ. Камӑн ҫемйи мӗнле паллаштарӑр-ха тесе. Эпӗ ун чухне тӑтӑм та каларӑм ман патна черетчицӑсен. Пирӗн ҫемье пысӑк мар. Пирӗн ҫемьере ҫичӗ ача терӗм. Ҫапла, мӗншӗн тесессӗн пирӗн ялта вуник ачалли те, вунвиҫ ачалли те пурччӗ те. Ну, ача пулнӑ та ӗнтӗ, пӗлмен пысӑк ҫемье мӗнле пулмаллине, пӗчӗк ҫемье мӗнле пулмаллине. Вара манран ӗнтӗ паян кунччен те хамӑр пӗрле вӗреннӗ артистсем аса илсе чӑн та кулаҫҫӗ. Тавах аннене ҫуратса ӳстернӗшӗн, сывлӑх панӑшӑн, аннеҫӗм, сана та Турӑ вӑй патӑр, хӑват патӑр. Юрататӑп сана, юрататӑп сана, юрататӑп сана. Хаклӑ Полина, аппа, эпӗ сире ҫирӗп сывлӑх, телей пурнӑҫра сунатӑп. Яна ҫакӑн пек илемлӗ пулӑр, ӑшӑ кӑмӑллӑ пулӑр. Тата пуҫ сире пире чӗннӗшӗн. Юратнӑ йӑмӑкӑма саламлама эпир кил ӑшшине, аннен юратнӑ юррине илсе килтӗмӗр. Сире пурне те пирӗнпе пӗрле юрламашкӑн сӗнетӗп. Тавтапуҫ сире. Мӗскер тӑвансем ҫавӑн пекех эпир алӑ ҫупса сӑтатпӑр вӗсене сцена ҫинчен. Аннене те манран чечек парасси. Волшебный, вечный, дарит свой юный взгляд. Ведь он всегда лукаво блещет и сладостно манит. Душа притом поет, трепещет и вьется жизни нить. Вы добрая фея красоты, вдохновенья, дарящая радость, несущая свет. Надежд вам счастливых, большого признания и новых находок, и новых побед. Хисеплӗ Полина, Канаш районӗсем паян залра ҫакӑнта ҫав тери нумай пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак зала ларса тухмасӑр сире ӑшӑ сӑмах каласа хӑвармасӑр эпӗ чӑтса тӑраймарӑм. Ҫавӑнпа та мӗн тесе калас килет. Эпӗ хама Сухайкасси ялӗнчен пулатӑп. Сухайкассисем сире ҫав тери пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ. Сирӗнпеле мӗнле калас, гордиться тӑваҫҫӗ. Ман мӗн каласа хӑварас килет. Пирӗн Канаш районӗнче ҫакӑн пек чечек пулни пирӗншӗн ҫав тери пысӑк чыс. Сире сывлӑх пултӑр, телей пултӑр, ҫемьере ӑшӑ пултӑр.